Washington National thungetna ah pen zingsang breakfast hun bawlna ah hong piangkhia Donald Trump kam panin ah leitung bup a deng le leitung bup a khoih kha thu khat hong genkhia hi. Hih in ah bang hiam cih leh leitung politic lam tawh kisai, nainganzi vai hi limlim tawh kisai hi lo, ama met nading angsung khualna tawh a kisai thu hi peuhmah lo hi. Ahi zongin ah hih in ah pen leitung mi tampi a dingah lungdamna ahih laitakin ah mi tampi a dingin ah pen a deih loh uh, a kalh mahmah uh khat hong suak hi. Bang hiam cih leh tua hong genkhiat thu in ah pen American kumpi hi Donald Trump in ah pen hong tung ding May kha 17 ni in ah National Mall ah American mi gambup khempeuh, mimal khempeuh in ah thungetkhopna nei dingin ah kisam ding hi ci-in ah genkhiatna nei hi. Tua in ah bang a deihna hiam cih leh Pasian khat upna lamah khangto in ah, i Pasian khat i upna lamah no suah kik in ah thasan kik ding hi hang ci-in ah a zotnopna ahi hi. Tua in ah hih i gam pen Pasian khat i ukna nuai, Pasian khat upna nuai ah Khristian gam hoihtak, gam thupitak hi in ah, picing in ah mailamah mainawt zel Khristian, Pasian khat ukna nuai ah Khristian gam a zai semsem theihna ding a zong ah Khristian gam a kip theihna ding in ah pen hi pen a thalakna, thasanna hi ding hi ci-in ah gen hi. Tua bang thu Donald Trump American kumpipa in hong genkhiat ciangin ah, mi i gensiatna, ahi zongin ah mi i pahtawina a lang a langah kido tuah in ah tampi ngah ziahziah hi. Amah kona ahi zongin ah, amah pahtawina ahi zongin ah tampi om to in ah, tua dan ah ama pen mi i selna, mi i kona le mi i phatna kikawmkal ah a om laitak ahi hi. American mi tampi in ah pen Donald Trump pen biakna mi mahmah hi in ah zong na mu ngei lo a, tua dan ah zong na thei kha ngei lo hi. Amah pen minthan nading ahih nak leh, minlet nading ahih nak leh, video mai ah zong, ahi zongin ah media te mai ah zongin ah a kilak nuam den. Ama angsung bek a khual, ama ding bek a thei dan ah a muh uh ahi hi. Tua bek tham lo in ah 2015 kum pak ciangin ah pen amah pen US President ahih theih nading ah a ut bangbang na a sep mawh khempeuh sem. Ama ut banga amah pen President a ngah ding ahih nak leh pen a ut bangbang sep leh sep mawh a sem ngam cih dan khat a a muh uh pa khat hong hi hi. Bangmah a muh loh uh ci mai ni maw, tua dan lama a neu et mahmah khat uh ahi hi. Ahi zongin ah Donald Trump in ah tuma kum 10 lai pek panin ah pen Khristian upna ahi zongin ah, Khristian up Pasian thu ahi zongin ah bek tham lo in ah thungetna i vangneihna, nasep theihna cih khawng ahi zongin ah, Kha Siangtho i ompihna, Kha Siangtho i vangliatna cih khawng ahi zongin ah genkhiat in ah nasia takin ah na na nei to den hi. Commentator minthang mahmah hi Dragon Philip in ah pen Donald Trump i gualzawhna ah pen ama i biakna, Khristian upna a letkipna, tua laitang a hang taka a dinna ah hih hangin ah zong pen tampi gualzawhna tua mah bulphuh in ah tua manin ah a gualzo hi ci-in ah zong na na gen hi. Hih a upna tawh kisai in ah mi tampi in ah pen politics a khel ci ni maw, politics nainganzi ahih manin ah a kimawlna a nei hi ci a gen tampi om mah ta se leh, amah pen a upna dingkip ahih manin hih Khristian upna tawh pen gualzawhna hong ngah zo mawk hi ci-in ah na na gen hi. Hih Donald Trump in ah pen Khristian upna lamah thasan ding, kinosuahsak ding cih hih thungetkhop hong gelna pen hih American te i tu laitak amau i khuahun, amau i omzia tawh pen hong kituak to mahmah hi. A hang in ah pen tu laitak pen America gam pen buaina, nuangkaina tuamtuam, haksatna tuamtuam tawh kidim den, tuak den uh a, bek tham lo in ah amau sung le sung lam pan zong kimuhkhelhna, kihuatna, kihazatna cih bang nengnengte hong tam to pian ta ahih manin ah amau le amau zong pen a kingaihsun kik zong om ta in ah. Hih American gam in ah kisap khat nei hi hang, bang kisam hiam, i kisap pen bang hiam ci-in ah hong kankan, a kankan mi in ah om ta hi. Amau zong pen hih i gam i nam in ah pen hong piankhiat tunga i bulphuh i let ahi, i biakpiakna ahi zongin ah, i Pasian khat upna lamte ahi zongin ah, tuate pen khahsuah ta i hiam ci-in ah amau le amau zong dotna tampi a kidong ta zong om hi. Ahi zongin ah mi tampi in ah pen hih US upadi in ah pen biakna le gam pen a kimakaih khawm thei lo, kigawm thei lo ci-in ah a langpan tampi om mah hi. Ahi zongin ah a gen uh ciang hih upadi laibu taktak ah amau i law ci ding a maw, tua sungah pen hih tawh kisai in ah na om mel lo dan hi tuak hi. Tangthu tuamtuam ahi zongin ah American tangthu tawh kisai, amau i tamai tawh kisai i et ciangin ah pen hih American gam hong phuan, hong satte in ah pen nasia takin hih Khristian upna pen hong tawisang uh in ah amau zong hong um, hong minthangsak, hong liansak, hong zaisak uh cih kimu hi. a sum tung nangawn vuah zong pen Pasian a up zia uh, Pasian ah upna a ngah zia uh pen na kilangsak uh inah na na at ngiat uh hi. American i amau i law ci dia maw, amau i thukhun masa penpen, puahphat masa penpen ah pen bang hiam cih leh amau i gam inah pen biakpiakna tua hi ding cih, tua ngiat bia ding cih dan inah amau pen thukhun na na nei lo hi. Ahi zong inah pen mi khat inah pen ama i suahtakna tawh ama i biaknop pen bia thei hi. Mimal khat pen aman pen va bia thei hi cih suahtakna om hi. Tua dan ahi kawmkal ah Donald Trump inah pen American gambup tua dan khawmpi, tua dan thunget khawmpi cih dan bawl dih a cih pen, tua dan hih thu tawh kisai inah pen biakna khat Khristian gambup hi dih, American gambup hi dih cih tawh kisai inah pen hih Donald Trump i genkhiatna pen mi pawlkhat inah a lungdam mahmah om laitak unah pen amau a heh mahmah khenkhat na na om hi, a langpan mahmah a deih lo na om ahih man inah amau pen tu laitak inah hih pen i gam i upadi i deih loh hi, i gam i hih ngei loh hi, thukhun ah a om lo hi ci inah amau pen nial inah tu laitak pen amau i thukhun bu, thukham bute a kan a lemlem laitak uh ahi hi. Nungkum 2025 November kha inah pen International Kaddish Week ci inah a 12 veina hong nei uh a, tua lai munah pen gam tuamtuam, gam 13 inah pen galkap robot i cih mate, hong bawlkhia unah setzauhpi i cih maw, tua setzauhte hong bawlkhia unah tua pen hong lakkhia uh, hong cawng ngia uh hi. Tua lai munah a kibawl hih robot setzauhte lakah pen hih Sente i bawl inah pen mi gen le mi mit hong la pen inah mi genpi pen hong suak hi. Hih Sente bawl robot setzauh i cih inah pen amau tunah artificial intelligence i cih AI tawh kizom inah pen na tampi sem thei inah pen ut bangbang sawl theih, na zong sawl theih cih khawng mate. Hih tuak hi, nasia peuhmah hi hi maw. Hih Sente i bawlkhiat galkap setzauhpi inah pen American video a i et i muh zel, movie a i muh zel mate, 2011 kum a American movie ahi Real Steel a setzauh dan mah in mate, aman pen tua Sente i setzauh galkappi inah pen na hih thei, pan la thei, panmun la thei, a lung, a zang thei maw, a khut a khe pen zang thei mahmah, nasia mahmah hi ci inah mi i genpi khat hong suak hi. Sen inah a galkapte pen China's People Revolution Army, PLA, hihte pen a body khawng ahi zongin amau i hoih theihtheih nading ahi zong inah pen tu laitak hanciam san mahmah laitak uh ahi zongin a panlak mahmah laitak uh hi a. Hih Sente inah pen amau i tangmi ding ahi zongin ah amau i tangah a ding ding hih bang setzauhpi a bawlkhiat uh pen na lamdangpi hi lo hi, ci inah a gen zong na om hi. Tua bek tham lo inah pen Sen inah pen a galkap robot mah mate, tua dan setzauhpi ui setzauh nangawn zong na bawlkhia mawk hi. Hihte pen pil mahmah uh hi, Sente pen. Nasia peuhmah hi. Sen mite i galkap setzauh bawlkhiat hih pen belhcianna, etcianna a nei ding inah Morocco pan inah tangmi hong pai khat inah pen a genna ah science lam le technology lam a hilhcianna, tuate tungah a gen sawnkikna mate, bangci gen hiam cih leh hih dan robot galkap, setzauh galkap hih dan a et belhcianna a neih ci ni mate, etcikna a neih sate lakah pen tuate inah mun gamla pipi ahi zong inah zattak lo mate, nai cikcik, nai a kim a pam teng bek a ding zat theih hi ci inah na mukhia hi. Ahi zong inah hih Sente i bawlkhiat setzauhpi ciang inah pen lamdang mahmah, nasia mahmah sa mawk hi, aman zong a genna pen. Hih amau a ciang inah pen artificial intelligence inah AI tawh a kizom ahih man inah gal kidona ah zat theih, galte tawh kido ciang inah zong zat theih bek tham lo inah pen mun gamlapi a om i galte zong et, va et simsak theih mate, tua dan a va sawl theih maw, tua dan a va sawl theih inah bek tham lo inah tua ama i mun, ama i hun le omna mun tawh kizui inah dungzui, ama i chini tawh kizui inah aman zong pen panmun la thei maw, amah le amah pen bangci dan a kibawl thei ci ni maw, kilemsak thei, panmun la thei hi ci inah zong gen hi. SCMP te genna zong pen hih robot setzauhpi pen bom a kiphum sim khawng a zongkhia ding bek tham lo inah tua bomte a sut ding nangawn ah pen hihte pen muanhuai hi, lungmuanhuai hi ci-in ah na na gen lai hi. Hih siazauhte control theihna ding ah pen puan khat na bawl un ah tua puan ah bang hiam cih leh motion sensing suit ci-in ah tua puan silh kul in ah tua puan i silh ciangin ah pen eimah i sawl bangbang sem mi i tupsak nop bang tumsak thei cih dan mate ei ut dan dan kicontrol thei hi ci-in ah gen lai uh hi maw. Hih pen nasia peuhmah hi. Hih robot puan i silh khit ciangin ah pen amau pen i ut dan dan i sawl theih mah bang i bodyguard dia hi zongin ah ei hong ka ding ah zong kisawl thei ciangin ah mi va khem ding nangawn ah zong kisawl thei ci lai mawk hi maw. Hih Sente i nasiat veve dan pen hihte tungtawn in ah amau pen hih siazauh lam ahi zongin ah robot bawlkhiat lam ah zong pen modern khet ci-in ah tuhun khet mi mahmah uh mate mi nuai om vet lo uh hi cih pen kimukhia hi. Galvan lama siamna a nei ci mai ni mipilte in ah a gen uh ciangin ah hih siazauhpi AI siazauhte in ah hih galkapte in ah pen kidona mun haksa, mun lauhuai tuamtuam ah pen hih Sente i robot galkapte in ah pen ku mahmah ding, tampi huh ding uh hi, panpih ding uh hi ci-in ah gen hi. Hih robot etcianna a neihna buah pen hih robot galkap robot AI i thupitna kimukhia maw. Ama i kizat theihna pen hih lai pan kimukhia diak hi ci-in ah gen uh hi maw. ACMP in ah pen a genkhiatna ah bangci hiam cih leh hih AI robotte, siazauh robotte pen a kidona, kisanna mate tua dan khat kineisak in ah tua lai pen hih AI robotte in ah amau dang robot dangte i thanemna pen mukhia baih mahmah maw, mukhia pahpah in ah amau pen gualzo ziauziau thei maw. In ah bek tham lo in ah amau pen a hun dungzui in ah pen panmun la thei, amau hun gel thei uh hi ci-in ah gen uh hi. Tu laitak zong pen Sente in ah pen pan a lak mahmah un bang hiam cih leh robot AI mah hi in ah mihing tawh kibang, mihing i sep theih lohna a semkhia ding. Ahi zong hih gal kidona bang, ahi zong hih gal mihing galkapte pai ngam lo a pai ngam ding cih dan mate a sem thei ding. Mihing i hih zawh loh khempeuh a hih zo ding khat, AI robot khat a bawlkhia sawm a hanciam mahmah laitak uh, a santatna neih laitak uh hi tuak hi. Hih dan khawng tawh hong kisul zuih to in ah ei zong pen tu zawh kum 10, 50 khawng paito lai leh pen leitung bup pen hih AI i control na nuai ah kiom kha mai ding hiam cih pen zong ngaihsut huai ta hi maw. AI pen tu laitak leitung mite i kidemna khawng hi kha mai tam cih khawng zong thu tampi ngaihsun to leng AI pilna vive kidemna hun ahih manin ah pen a hong hi lo ding hi cih pen zong kigen thei lo hi.